Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен халӑхсен пӗрлӗх кунне уявларӗ. Ҫав ятпа фестивальпе митингсем иртрӗҫ, Турра ӗненекенсем хӗрес йӑтса утрӗҫ. Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ене уйӑрнӑ 165 миллион тенкӗлӗх преми укҫине Шупашкарта ача сачӗ ҫӗклеме яраҫҫӗ. Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш тӑрӑхӗсенче ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унта кӑҫал халӑхӑн 90 процентне пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗ таран отпускра пулӗ. Чӑваш Республикин Конституцийӗнчи 76-мӗш статйипе килӗшӳллӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ӗҫне вӑхӑтлӑха Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пурнӑҫлӗ. Кӑҫал республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ 36 пин ҫын ӗҫ тупнӑ. Ку пулӑшу ыйтма килнисен 80 проценчӗ. Чӑваш Ен ку кӑтартупа Раҫҫей регионӗсен хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Республикӑра ӗҫсӗрлӗхе пӗтересси мӗнлерех пурнӑҫланнине тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш районӗсенче ӗҫпе тивӗҫтерес енӗпе уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кунта халӑхӑн 90 процентне пулӑшу кӳнӗ. Сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарасси те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал 710 ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Вӗсенчен 96-шне ятарлӑ вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Украинӑран тарса килнӗ 480 ҫын та куллен шалу илет. Вӗсенчен ҫурри ытла ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑна пынӑ пулнӑ. Центра килекенсене хӑйсен ӗҫне йӗркелесе яма та сӗнеҫҫӗ. Ҫакна валли укҫа-тенкӗпе пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал 110 ҫынна субсиди панӑ ӗнтӗ. Резюме ҫырасси, ӗҫ сӗнекенпе калаҫасси ку та ҫав тери пӗлтерӗшлӗ ӗҫ службинче ку енӗпе те пӗлӳ илме пулать. Ҫамрӑк амӑшӗсене те ҫӗнӗ професси алла илме май туса параҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсӗррисен йышӗ кӑҫал палӑрмаллах чакнӑ. Ҫакӑ вӗсене шутламалли методика улшӑннипе те ҫыхӑннӑ. Ҫын выльӑх-чӗрлӗх тытса тупӑш илет пулсан, эрнене пӗр сехет те пулин ӗҫлет пулсан, вӑл текех ӗҫсӗр шутланмасть. Кӑҫал патшалӑхӑн ӗҫӗсене тума 8 миллиард тенкӗлӗх контракт тунӑ. Аукционра 300 миллион тенке яхӑн перекетлеме май килнӗ. Анчах 46 килӗшӳре вӗсем 85 миллион тенкӗлӗх ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Паян хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан 17 предприятие ятарлӑ хура списока кӗртнӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин унта тепӗр 11 компание хушма сӗнчӗ. Иван Моторин премьер-министр хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ пурнӑҫламан подрядчиксемпе ҫирӗп пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ене 165 миллион та 59 пин тенкӗ премипе хавхалантарма йышӑннӑ. Республикӑри влаҫ органӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине ҫапла майпа хакланӑ. Пӗтӗмӗшле ҫӗршыври регионсем валли 3 миллиард та 484 миллион тенкӗлӗх грант уйӑрнӑ. Ҫулсерен Раҫҫей субъекчӗсен влаҫ органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗн тухӑҫлӑхне хаклаҫҫӗ. Ҫак рейтинга палӑртнӑ чухне регионра пурӑнакансем мӗн чухлӗ пурӑннине, вӗсен тупӑшне, ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ чакнине, вӗрентӳ пахалӑхӗ ӳснине шута илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑлӑхсемпе ӗҫленине, ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлӗхсӗр хӑварман. Харпӑр инвестицисен калӑпӑшне, налук шучӗпе бюджета кӗнӗ укҫа виҫине, Пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвне хакланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн республика ҫирӗммӗш вырӑнтан вунтӑваттӑмӗшне ҫӗкленнӗ. Ҫак ҫитӗнӗве тума пулӑшнӑшӑн вӑл влаҫ органӗсен ертӳҫисене, журналистсене информаципе вӑхӑтлӑ тивӗҫтернӗшӗн тав турӗ. Федерацирен уйӑрнӑ укҫана Шупашкарти ҫӗнӗ ача-пӑча садикне ҫӗкленӗ ҫӗре яма палӑртнӑ. Кӑҫал шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вунтӑватӑ учреждение уҫма тӗллев лартнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ пепкесем валли алӑкӗсене яри уҫнӑ ӗнтӗ. Хуласемпе ялсенчи ҫӗнӗ урамсене ҫутӑ кӗртес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ видеоканашлура. Пӗтӗмӗшле кӑҫал 223 объекта хута кӗртме палӑртнӑ. Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене ҫӗнӗ урамсене электричество сечӗсемпе ҫыхӑнтарма раштавӑн 25-мӗшӗччен вӑхӑт пачӗ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсем палӑртнӑ тӑрӑх, грипп чирӗнчен асӑрханас тӗллевпе республикӑра пурӑнакан 250 пине яхӑн ҫын прививка тунӑ. Экономика министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, контрафактлӑ эрехпе сутӑ тунӑшӑн 25 организаци лицензисӗр хӑварнӑ, виҫҫӗшӗнне суд урлӑ туртса илнӗ. Лавккасенче хамӑр патра туса кӑларнӑ паха ҫимӗҫ пулмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Регина Кубайкина, Республика. Раҫҫей халӑхӗн пӗрлехи ҫемйи. Ҫакӑн пек ятпа халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗнче Чӑваш Енре чаплӑ фестиваль иртрӗ. Ҫак кун Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ наци халӑхӗн элчисем пуҫтарӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Авалтан пыракан ал ӗҫӗ, халӑх апат-ҫимӗҫӗ, наци тумӗ. Уявра курса тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ. Фестивале хутшӑнакансем пӗр-пӗрин культурипе паллашнисӗр пуҫне ӗмӗрсен хушши никӗсленнӗ туслӑ ҫыхӑнӑва сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑнасемшӗн Чӑваш Ен иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Паянхи кунпа кӑна мар, ытти уявсенче те тӗл пулатпӑр, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳретпӗр. Акатуя пирӗн пата, унтан ыран парсан тутарсем патне ҫӳретпӗр. Ҫавӑн пек вот питӗ лайӑх, пӗрле лайӑх пурӑннинчен ним те ҫитмест. Чӑвашсем вӗсем ҫавӑн пек, эпир пурте мӗнпур тӗнчипех сапаланнӑ, эпир интернационалистсем, и ҫавӑнпа эпир пире, пирӗн пата ытти халӑхсем те туртӑнаҫҫӗ. Пӗрле эпир питӗ лайӑх, мирлӗ те туслӑ пурӑнатпӑр. Фестиваль вӑл юлташсемпе тӗл пулни, ӑшӑ сӑмахсем, парнесем ҫеҫ мар. Уявра пысӑк пӗлтерӗшлӗ калаҫу та хускатрӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем республикӑри этноконфессионаллӑ ҫыхӑну пирки те чылай калаҫрӗҫ. Наци культурисем мӗнле аталанаҫҫӗ? Ламран лама куҫса пыракан йӑла-йӗркене упраса хӑварас тесен мӗн тумалла? Тӗрлӗ конфессисем пӗр-пӗринпе мӗнле шайра, тачӑ ҫыхӑнура-ши? Ҫак ыйтусен хуравне тупни вара тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче йӗркеленнӗ туслӑ ҫыхӑну шӑпине татса парать терӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Халӑх пуянлӑхӗ культурӑна упрама пӗлнинче. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрин йӑла-йӗркине, культурине тытса пырас ӗҫре кашнин пысӑк витӗм кӳмеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин ӑслӑлӑхпа гуманитари институчӗ ҫулсерен ирттерекен социаллӑ ыйтӑмсен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх республикӑра пурӑнакансен 80 проценчӗ тӗрлӗ наци ҫыннисене хисеплет, вӗсемпе туслӑ ҫыхӑнура пурӑнать. Фестиваль гала-концертпа вӗҫленчӗ. Тӗрлӗ наци халӑхӗн пултарулӑх коллективӗсем пӗр чӑмӑра пухӑнчӗҫ. Искусство чӗлхине лайӑх пӗлекенсем пӗр-пӗрин пуян культурипе паллашрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш культурине упрас ӗҫре пысӑк витӗм кӳнӗ хастарсене алла ҫыхмалли сехет тата хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Шупашкарта халӑхсен пӗрлӗх кунӗнче митингсем иртрӗҫ. Хӗрес йӑтса утрӗҫ тата сцена ҫине ҫӑлтӑрсем тухрӗҫ. Календарьте вӑл нумаях пулмасть хӗрлӗ кун пулса тӑчӗ. Анчах та ҫак уяв умӗн анчах та ҫак уявӑн историйӗ пуян, унӑн ӗмӗрӗ вӑрӑм. Чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ пирӗн ҫӗршывшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ кун. Халӑхсен пӗрлӗхӗн уявӗ иртнӗ саманасенчен хальхи пурнӑҫа хывакан кӗпер евӗрлех. Шупашкарти Введени соборӗ тӑрринчи хӑватлӑ чан сасси Турӑ чурисене хӗрес йӑтса утма йыхравларӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Турӑ амӑшӗн Хусан турӑшне малта йӑтса пыраҫҫӗ, унтан тархасласа пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Святая Богородица, спаси нас! Хӗрес йӑтса утакансен йышне ҫула май хулари ытти чиркӳсене ҫӳрекенсем пыра-пыра тӑчӗҫ. Тӑватӑ ҫухрӑм ытла утса тухмалла пулчӗ пулсан та Турӑ хӑват парса пулӑшнипе вӗсем унашкал кӑна мар тумхаха та парӑнтарма пултаратпӑр терӗҫ-тӗр ӑшӗсенче. Турӑ амӑшӗн Хусан турӑшӗ халӑх пӗрлӗхӗн символӗ 400 ҫул каялла пулса тӑнӑ. Шӑпах унпа Мускава пырса килнӗ вырӑссем ӑна поляксенчен тасатмашкӑн кам пӗлет, мӗн пулнӑ пулӗччӗ Раҫҫейпе ун чухне пӗтӗм халӑх ура ҫине тӑман пулсан. Пӗрлӗх пирки ҫав кун та калаҫрӗҫ. Хальхи ҫӑмӑлах мар саманара унӑн пӗлтерӗшӗ татах та ӳсрӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри митинга та ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн ҫунакан ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫакӑн пек митинга пӗрле пысӑк йышпа пуҫтарӑнса эпир ҫирӗплететпӗр. Хамӑр сапаланса пӗтнӗ халӑх маррине, хамӑр пӗрле пулнине ҫирӗплететпӗр, хамӑр пӗр туйӑмпа, пӗр кӑмӑлпа малалла утнине ҫирӗплететпӗр. Эпӗ савӑнатӑп. Раҫҫейре пурӑннӑшӑн, Раҫҫей гражданинӗ пулнӑшӑн, чӑваш пулнӑшӑн савӑнатӑп. Уяв ячӗпе, туссем, тӑванӑмсем, телейлӗ пулар, пӗрле пулар. Пирӗн Раҫҫей таврашӗнче ҫӗрсем пуҫтарӑнма тытӑнтӑмӑр. Халь Крым, Крым пирӗн Раҫҫей шутне кӗчӗ. Тата ытти халӑхсем те пирӗн тавра ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи уяв вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ, кирлӗ. Ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, пӗрле пурӑннине ним те хакли ҫуккӑ. Халӑхсен пӗрлӗхӗ пире малалла танлӑ утма пулӑшакан хӑватлӑ вӑй. Чӑваш Республикинче туслӑхра тата килӗшӳре 100 ытла халӑх ывӑл-хӗрӗ пурӑнать. Пӗтӗм ҫынсем, пӗтӗм халӑхсем тӗрлӗ тӗслӗ. Национальностьсем пурӑнаҫҫӗ питӗ туслӑ, пӗрне-пӗри юратса, хитре илем тӑваҫҫӗ, ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, туслӑ мирлӗ пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш халӑхне эпӗ чунтан-чӗререн тав тӑвасшӑн, мӗншӗн тесен вӗсем паянхи куна ӗҫлеме те пӗлеҫҫӗ, юратма та пӗлеҫҫӗ, ташлама та пӗлеҫҫӗ, юрлама та пӗлеҫҫӗ. Тавтапуҫ пурне те. Халӑх уявӗ, паллах, савӑнӑҫсӑр, ташӑ-юрӑсӑр ӑҫтан пултӑр-ха ӗнтӗ. Шупашкарсен умӗнче хӑй вӑхӑтӗнче кӗрлесе кӑна тӑнӑ «Здравствуй, песня» ансамбль тухса юрларӗ. Унӑн юррисем нумай ӑрӑва савӑнтарнӑ, паянхи ҫамрӑксене те килӗшет. Мӑнаҫлӑ ҫӗршыв тӗреклӗхне яр-уҫҫӑн палӑртакан символ вырӑнне вара ҫав кун Шупашкар тӳпине вӗҫме кӑларса янӑ Раҫҫей ялавӗ тӗслӗ хӑмпӑсем пулчӗҫ. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Паян массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем тӗп редакторсен кунне ирттерчӗҫ. Кулленхи ыйтусене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн информаци политикин министрӗ Александр Иванов Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума хастар хутшӑннӑ редакторсемпе журналистсене, операторсемпе издательсене наградӑсемпе чысларӗ. Вӗсен хушшинче пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Вӗсем спорт тата информаци политикин министерствин тав хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗҫ. Шалти ӗҫсен органӗсенче тӑрӑшакансен кунӗ умӗн республикӑра ҫар хӗҫ-пӑшалӗнчен тӗл перессипе мала тухассишӗн ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта полици тытӑмӗнчи 27 команда хутшӑнчӗ, ҫав шутра ветерансем те. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен Макаров пистолечӗпе 25 метр инҫӗшӗнчен тӗл лектерме тӑрӑшмалла пулчӗ. Арҫынсем хушшинче хастарсем нумаййӑн пулчӗҫ. Анчах Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар хулинчи управленин ӗҫченӗ Александр Цыганов пуринчен те ирттерчӗ. Вӑл 98 очко пухрӗ. Хӗрарӑмсен хушшинче ведомство тулашӗнчи сыхлав управленийӗнче тӑрӑшакан Елена Гусева мала тухрӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ 95 очко. Пуҫлӑхсен хушшинче наркотиксемпе кӗрешекен пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Сорокин ҫӗнтерчӗ. Командӑсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна ОМОН команди тивӗҫрӗ. Ун хыҫҫӑн СОБР. Виҫҫӗмӗшне вара Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар хулинчи управленин ӗҫченӗсен ушкӑнӗ тухрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.